Mado taflatse ne mía dzilawo be mía ame geɖe míva fi tso ŋdi me ke. Menya be ɖeɖi te mía ŋu gake enua ke do dzidzɔ nam nye be mímedzo o, mekpɔ dziku dzo o. Mídze agbagba nɔ anyi kaka ɣeyiɣi vevi ya ɖo eya ta medi be mazã mɔnukpɔkpɔ mado taflatse ne mí eye mada akpe ne mi tse be mimedzo le mía gbɔ o. Minɔ te be yewoakpɔ azã teƒe na mí. Akpe na mi. Dzadoname gbalẽ tso alo dzadoname nuƒo tso Pentekost akoto gbɔ. Togbɔ be tɔgbe mele mía dome o hã, míexɔe se be ele mɔ dzi gbɔ ta mía adze gɔme. Tɔgbe Kɔku Ayim enelia, Fiagã na Ziavi Traditional Council. Tɔgbewo kple mamawo. Nutomesɔfo bubutɔ. Eya hã eva hafi ɖekpɔ vie. Sukudzikpɔla bubutɔ, nunya domenyinyi foundation tɔwo, nufiala tatɔ siwo le mía dome, nufialawo, dzilawo, sukuviwo, Ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo, enye dzidzɔ nam be enye ana dzadoname nuƒo le ŋdɔ ya. Medi be matsɔ mɔnukpɔkpɔ sia ado dza na mi katã va kpekpe vevi sia me. Togbɔ be mí ame geɖe wole teƒe sia, edɔ geɖewo le mía ŋu hã, míedi ɣeyiɣi va de kɔkɔ kple tete azã sia ŋu. Míekpɔ dzidzɔ le miaƒe vava ŋu. Sodza natu tsi na mi. Agbalẽ nye nu veviwo dometɔ ɖeka na suku ɖe sia ɖe. Nufialawo kple nusrɔ̃lawo mate nufiafia kple nusɔsrɔ̃ mate ŋu ayi edzi ne agbalẽ mele eme o. Elabena nufialawo kple sukuviwo siaa hiãe vevie. Eya ta suku ƒe ŋgɔyiyi kple ŋgɔmayimayia ku ɖe agbalẽ ƒe anyinɔnɔ kple.